Ndabivuga mu nkuru kubera nzi yuko abana banje badashonje. Sha, iyo baba bashonje bisi nabivuga. Umuntu urafise ico urya ubu. Imana iguma ihezagira Uburundi. Nico gituma ndababwira, nimwaba mushaka gutunga, murashaka ko amahera yanjye agira agaciro, nimugire nk'ivyo ngira kwe. Sha, urazi wimbuye nk'itoni 300 z'ibiraya ngaha, ukaziharura neza, uziraba imbere yawe, urazi ico arico? None sinavyimbura, mubona amasaramu ntimuramuyabona. Urazi ufise itoni 300 z'ibiraya, inoti uraharura ugashira ngaha, ntusuma. Ica mbere, ntusubira kuja gusuma ivyo ufise. Uharura ugasanga aho ufise itoni 300 z'ibiraya, itoni 50 z'umuceri, itoni 50 z'ibigori, itoni 50 z'amateke, ugaca usanga ufise inkwavu 500, ugaca usanga ufise ingurube 20. Sha, ubwo bukene babara amajahe ganoze. Jewe se sintunga amahera, murantega abahiriwe nabo amahera y'ivyimburwa aja kuri banki yabo, bobo barindira ko nza kurutira, bagasanga ndotira intica ntikize. Urumva muca mwihera ingurane abandi, mugaca mwiyungukira abasha. Nta ngaha ntidufise urwagwa, ntigwavamo umuvinyu. Jewe iyo bahejeje kunganira insongo, ko ibitoki ni ivy'iwanje, ibitoki ni gwanje, bahejeje kunganira insongo bakayinzanira, nca ndayitara amezi 6. Amezi 6 naho wo umuvinyu ntawo nonywa. Jewe iwanje mfise inyanza y'amafi. Je nk'ubu wombwira, ntawo mpa isoko ry'itoni nka 5 z'amafi. Je ndafise ahantu aja kuroba, nce nguha itoni 5 usanga uzikeneye. Muko ukagenda wewe kugura ya fi yitwa ngo ikiva mu Bushinwa, Thomson, ukava gabwe ugura Thomson, usize amatilapia n'amacarpe commune, amaclarias wanje hajya ikarusi ntuze, ukayasiga ukaja kugura mu Bushinwa, ngo ntimugire amadolari. Uwe iyo mutamuyafise mwamuyasesagura uko. Corned beef si inyama, ugasiga umusoso mwiza, ugaca ugenda kugura corned beef. Burya wibaza ko ariyo nyama ya mbere de qualité, ngo gusa njye nk'umuzungu.